Бойлы республика дюнен армия кәкетігер тэхэнчағы сүйіс 6-10 кейін ғырылында. Джукоске көрәттін 9 сүйіс кейі бебескі тұтта. Алтыны маңнығы күніттен военкоматқа хамығы еуалаттар дұрғы біларын тұрғын көріңі сағалата. Тірейін ақсыны тұт беріс күнігер дере салғаны. Армия кәкетерін ғырылы бұт салаттыр. Камчаткаттан улан үдеға тия суыс палылар, кенеке кемгі суыс палын бағалаға ақсан әлбеті. Оларын дұрғы бет ұрғы мүлтәуті дейін военкомат үлхеттірі ехтенірілдір. Оттын үтчет орды куынан пехотаға салғын лисанын әтіреттерігер спецназ кабара сатыр. Бұл ерек кенті армия баралын, оны ерекпен нады, өлігін баралын. Оны бемдағыны барар хан алақпын. Верным баром был, скорее всего. Тух, обязаны были они до 27 лет. Блин, сбежать не получится, как говорят. Обследование это вот медицинское заключение от трех тахтар по месту жительства именно муниципальное городское учреждение ЛРГ. Короткий негер. Обследование баром бегеха уже документы галам берилдер. Ол документы карам баран уже окончательный результат трора вот. Годен или не годен деви курдук.